Hi, hello everyone, welcome back. Aru narukhi kena aji morning pasta moikhan COVID positive cases report hoise. Aru narukhi kena etia aru sam de moikhan yate aru notun khobor pai ase ki aru choita positive cases report hoi ase koi kena. So aji moikhan total ase 11. So aji moikhan date 7 June 2020, 4 baji tak laga confirm hua tu moikhan logote 118 positive cases ase, aru 110 active ase, aru recovered koi kena eight ase, aru death mora tu nai. So etia tak enika khobor aha apni khan ke etu janai di ase. Aru yate aru ekta dangor request ase, specially moikhan la returnees khan logote Nagaland te kiman jon wapas ahi ase, apni khan ke ekta request ase. Facebook, WhatsApp te dikhi ase, kha lua laga waste phelai kena, etu para ekta dangor request ase. Morom para enika nakuri dibi. Iman morom para prarthana kuri kena apni khan dukh pai kena ahi thakibo koi kena kha lua opor te pani hoile bi pray kuri kena apni khan ke serve kuri dia ase. Etu para morom para bachi lebi, apni nakhai lebi rasta te khushi khushi naphelai dibi koi kena etu ekta dangor request kuri ase. Aru sob manu kurise koa nohoi, kisuman manu thakibo, etu para morom para enika nakurile bhal ase koi kena etu janai dia ase. Aru yate olop choto moto clip ekta collect kuri kena ase, etu apni khan bi sai lobi. Acha, etu VK para koa ase de, VK town. Etu 6 tarik te of this month, tai quarantine center para jai thaka khan, eneka khua lua public place te phelai di kene hi, manu hawa pani eneka bia ase koi kena sob manu care kura ase, public jaga te eneka tai khan khua lua sob phelai di kene hi police aro NGOs khan milai kene hi phela bole ase. To ita jola bole ami khan ready kura ase. Hoile bi etu media te dia ase, etu kam ase na nai? Manu ekdam care kura time te eneka khua lua quarantine center para ahise na kot para ahise najane, hoile bi eneka public jaga te phelaise. Ghor bi eman ase, thik ghor jaga te eneka phelai dia para ami khan NGOs khan toh hoile etia eneka manu ahile bi VK par kuribo nodibo koi kene hi inform dia ase. Kile mane eneka dirty kam kuri dia toh sob public para bia pa ase. Aro police, NGOs khan etu milai kene hi morning morning te eneka jolai dibole hi ami khan jema ase. Ghor tu eneka ase. Etia 6 tarik te morning NST ja khan sobse ami khan tu number tu kot kura na eneka phelabo koi kena najane hoile bi sobse last hula. To eneka kam kuri dia para he ami khan tu etia he etu jolabole jema ase de koi kena he media te dia ase. Aro etia VK par kuribo nodibo. Eneka dirty kam, eneka manu ekdam hushiar kuri kene hi thaka time te khua lua, eneka quarantine center te bohi thaki kene hi, eneka public place te phelai dia para, etia tu ami khan kun kun manu hobi VK par kuribo nodibo koi kene inform dia ase. Thank you. Narukhi kena aru notun khobor thakise koile aru apni khan ke punchai dibo koi kena etu janai di ase.